Nabonchauvin hiche channel a konin Elgoulen in lemna kahin bol kit uvin. Tuni kho a video chomcha ina sem diu chu ahi a le hin, Pu Letjamang, MLA Pu Letjamang, nam sepai hon boycott ana bolnau chungchon a, tuni kho a chun ngaidam thumna vohchal tugup athat tan, ngaidam athum tan, hiche hi tunung tuban tengle koimachan anung thu mathu kisei talou ding, hiche hi lamkai ho jaona a ima jouse hi kisufel ahitai ti thu akijah in akimu in, hiche hi nam mipite hon jong tuni kho a hin heu hitin, khonung tunung tuban tenga le boina chungchon a boina aumna lou ding. Ahilou jongle boina um chu athip ahitan, hiche athip chu avela ihin phohdoh kit talouna diuvin hiche video hi ana ngai dingin ikitem uvin ahi. Hiche laiya MLA Pu Letjamang ama adih a Henglep Sub-Division Chief Association noiya hiche ngaidam thumna ana umna a chun notice akimu in, hiche lekha notice chu gasimdoh leu hen. Achesa date 9 August 2026 nikho a mipi le nampi hetna 57 MLA Pu Letjamang Haokip chungthu a nam sepai hon boycott ahin bolkhum nau chungthu chu tuni date 17 August 2026 nikhon Henglep Sub-Division Chief Association khutna Kuki Chief Association, KCA hetpehna in nampi le mipi chule lhang lamkai angsunga Henglep MLA pun vohchal tugup a ngaidam thumna ankong ahin sem tah jeh in achungthu hi tule khonunga nampi damna ding gelkhohna jalin akipompeh tai. Chule hiche PR kisuna chunga ipu ipa custom dungjuiya ngaidam akichan tah jeh in tunung tuban le kiloikhomna chomchom hihen lang, mimal hijongle koiman ima isei talou diuvin Henglep Sub-Division Chief Association in tepna ahung kinei e. Ahin koitobang sei ngailou, thumang lou aum le vang aman mo akipoh ding ahitai. Information and Publicity, Henglep Sub-Division Chief Association. Hiche chu ahin, PR hung kiso chu imu diu ahin. Hiche hi nam mipite in jong ina het cheh diu ahi. Ajeh chu haosa ho le chutah lamkai ho phabep jaona a hiche MLA pu ama thu le la hi phohdoh kit talou ding tia chu kichaisahna, ahilou le kilolna um ahitan, ama chungthu hi nam mipite in jong lamkai hon koima in aseipoh talou ding ati banga hi, eiho in jong tunung tuban teng le seipoh talou ding ti chu nam mipite kihetsahna, chuteng tahle gam le nam thu, ahilou le igam nam lamkai ho khat ahina toh kitoh a chu tuni kho a eihon jong hecheh ute tia chu iga tahlang u ahin. Chule hiche notice kibol hi mi lham maimai hilou, haosa upa jaona thil kibol ahitan, chuteng tahle adang dang hoilai hoilai langa ipi ham Kukite, Kuki-Zo chate umna ho jouse in MLA pu minsetna ding le ahilou le bolkhel thipmona ding jat chom chom holbe peh pou hitin, bolkhelna, suhkhelna aneina chunga ngaidam athuma akichai ahitai ti chu hetcheh diuvin, nam lamkai ho ahilou le haosa hon, haosa upa hon, mipi het dinga ahin seinau hi ahelou lai tampi jong umtho ding ahi jeh a chu hiche eihon jong channel mangcha hi lamkai ho support na jong hintin, hiche hi eihon jong iga tahlang kit u ahi. Nam ngailu a kigel ho jouse in jong mi khat in asuhkhel pa seh seh chu ve hilouvin, ngaidam athumna pa joh hi ngaisang umin, gel thei cheh ding, san thei cheh dingin jong ikitem kit uvin ahi. Ahile tuni kho a iseidoh nom u chu, tuni kho a hin nam lamkai kahi ti ho jouse, chuteng tahle nam lamkai seh hilou, houbung sunga lamkai, insunga lamkai, ipi lang hijongle natoh nabolna lamkai kahi ti ho jouse in jong ihet diu chu apoimo lheh jengin ahi. Kitahna hi apoimo in, min eitahsanna hi ilhaso tenga hile hitobang dinmun hi kitoh ji ahi. Tu chunga jong hitobang thil asona hi ipi ham tile, ipu pau, ahilou le MLA pu u ama in dan dihlou ti ding ham, nam mipite lung tongkha leuva na atohdoh ti chu nam mipite sentiment hi asuh kipa lou, asuh lhaset tah jeh a chu nam sepai inei hovin, amahon jong pha ding ham tia ngailut vetsahna chu dan dungjuia chu na ana toh ahin, hiche natoh chu nang le kei chunga jong hung chu thei ahin, gimna le chihna inei diu pa hi apoimo na ahi. Tuni kho a PR, ahilouva notice kiso ho, ahilouva le notice kibol ho, ahilouva nam lamkai hon thuphon abol ho, haosa upa hon thusei ho hi mo gel nep lou ding, mi khat chunga alhun thei le, kei khat, kei chunga jong, kei insunga jong, kei dinmuna jong hung lhung thei ahi ti hi adang dang lamkai hon jong igel cheh uva, hiche sanga khoh jo ichunga hung lhun ding hi tijatna le kichatna inei uva, itoh ithamna uva nam natong ho jouse in jong nam ngailutna dihtah inei puma na itoh diu, Pathen songphuma kal ison diu ahi ti chu iseidoh nom kit nalai u ahi. Hitobanga nam sung ngailu louva, ngailu bang kisa a, nam lamkai a sum le pai ngailu a, nam ngailu lou, ahilouva le a inchen ama ding sese kikhohsah nam ngailu dihtah lou ho chu nam sepai hon jong ahin bolchet, ahin bolchet nalai diu ahin, hitobang chu ito nom lou uva le ichih thei diu ahi. Igamsung le inamsung uva hi leader tampi inei uvin, abih abih a, adih a leader khat seh seh hin, Kuki hi khat seh seh ihiu ahin ti chu hetthemna diuva kaseidoh nom chu, ami chu Kuki chu tampi tah hinauve, hijongle min khat pu ahiuvin, min khat a i um ahi. Amavang Thadou Kuki aduhdah gamtina ikibui thu ahin, adihtah chu Kuki seh seh a um ahi ti chu ihesoh keuvin. Ahi chu ahi a le hin, lamkai kiti jong hi khat ham ni ham um hen lang, hitichun Kuki ho jouse hin kilungtoh tah in che khom hen lang, din khat in kidin khom hen lang le pha ding ahin, amavang hiche chu hita louvin, aset aphat chu thuchom hita le, agamkai gamkai, lamkai lamkai tia inei tah jeh uva hin, hiche jeh a hin amun amun a lamkai ho jousen jong ahet diu chu, amun amun a na itoh nauva hi nam natong ding kahi. Kangpokpi lang hon, Kangpokpi lang lamkai hon jong, Kangpokpi sung seh seh a natong kahipoi, kanam mipi a dinga natong kahi. Lamka langa lamkai hon jong, Lamka sunga ding seh seh poi, kanampi a dinga na katoh ahi. Hibanga chu Tengnoupal, Chandel, hoilai hoilai hijongle igel thei soh kei diu, nam a dinga natonga ikigel teng uva le lolhinna le pachanna chu hung um ding ahi ti hi iga seidoh nom kit uvin, chingthei u hitin, chuteng tahle tunung tuban teng jongle ipu pau jong, MLA pu jong hansanna le kithah geldoh nei hen lang, nampi a dingin athah ben pan la jom jing hen ti jong chu itep nom nau, itilkhou nau ahin. Chule Pu Doctor HS Mate in nam lamkai ho oimo sangin tilkhou jo hite ti chungchang a hin aseiyin. Aman aseina chun, inam dinmun hi akivetna ahile, lungkhamna asangin ahi. Igel hoisel ahile, akipunna in, jan jongle akimu thei ji poi. Kuki hi ja, Kuki hi nomlou. Kichomsah inam sung uva um hi, ilosapnau bulpi hung hi ding ahi. Kum jabi 15 a kona 19 sunga Kuki ana hite tunin Chin Kuki, Mizo, Zomi akisoh gam tan, nam chavei tahteh ihiuve. Hiche Chin Kuki, Mizo, Zomi kiti ho hi Kuki te ngen ahiuvin ahi. British ten gam ahilou jongle country thum jena ina khen u ahin, Chin Kuki te ina hiuvin, chujouva Mizo hung pengdoh a tua hi Zomi hung pengdoh kit ahi. Nam chavei, nam duhdah lou te ihinau hi, eimahon ikiboldoh ahi. Akikhen thei la kium deh lou. Jo sun tengin ihiuvin, Christian jong ihi kit uvin, hinla kingailu thei lou te, pangkhom thei lou te, milouchal te vang ihiuve. Iti jeh uva namdang ten einoise uva, musit tah a eibol u ahibouvin ahi. Outer Manipur Kukiland sunga hi ibonchauvin namdang ten Kuki te eitinau political identity hi phaten pom cheh leu hen, namsung hi dam ding ahin, tuhin Kuki pom nom lou, Kuki Jo pom nom lou, Kuki hi Thadou speaking ho a dan a gel a pom thei lou mi i um uvin, i ngol nau i phong le le uve. Thadou Inpi GHQ het pha lou uvin, Michael Lamjathang le aloi phabep in Kuki kahi pouve tin Kuki ajoh le le kit uvin, Meitei toh kicham ding agong uvin, alangkhat a Sote tribe hon Zomi kahi ati kit uvin, Naga le Meitei te toh kisah thei ding lungput anei kigo uvin, i thi thina diu eimaho le eimahon i kibol le le uvin, i kijoh le le uvin, alamvai gam ding ihi tauvin ahi. Politician kahi ti hon politics kabol e ati uvin, amaho inchen dohna ding le sum le pai angailu val tauvin, nampin apex body a kinei Inpi ho thusei la i ngai pouvin, Inpi noiya kikhai lha ding thingnoi kiloikhomna hon Inpi chunga vai ahom uvin, hitobang nam mite alamvai lou le koiba lamvai ding ham? Naga ten 1993 a kona 1997 sunga eibolnau napohnat theilou u ham? Tua Meitei ten eibolnau jong napohnat theilou u ham? Kanam lamkai ho, Inpi ho, Haosa ho, CSO lamkai ho, Simlai lamkai ho, Lom lamkai ho, Thingnoi lamkai ho, mipi ho, ikilungto uva, ipankhom uva, nam khat hina movement phatecha ichepi uleh, idinga UT ham, state imuda diu ham? Tua Kuki loi kium, Zomi loi kium, chule Thadou sunga sagusep um, Hmar sunga sagusep um, kichangsehsahna kidim lhata, kitoh theilou hela ima dondona thu kiseina kitong hi ipi ba isoda diu ham? Outer Manipur Kuki Hills a cheng eimite hi ikivaipoh dan u adih thei mong mong tapon, alen ding, avaihom ding ho len thei talou, vaihom thei talou, aneo ding hon alen ding ho chunga vaihom ta, thil ache ding banga che thei talou ahi. Aching athem jouse kiselmang gam ta, anei jou, ahilouva le ahaosa ho kiselmang ta, kong tol ding mi kium talou, mipite lungmong thei talou, nam mipite hitauvin, akhoh lheh jengin ahi. Gal ni tah kinei ta a, chamna sem le sem kigo, nam lamkai kium kit nalai. Gal sat ding, gam mu tei ding kigo lou, thi ding ticha gunsetna um nam sepai kium kit nalai hi, itiba gam tum kithumdoh ding ikhantou diu ham? Tua gal inei pet uva hi, bol thei chan ibol lou uleh, India vaipo hon igel khoh lou diu, ikhohsah lou diu, inahsah lou diu, panna beiya ikichai teitei diu ahi. Vaipo jou lou, vaipo thei lou, mi meidoi nam lamkai ium khah uleh, ikicholdo uva phajing hi min asei masanga, ahangsan aching athem a abol thei, anei jou nam sunga tamtah nam lamkai thei inei nauvin ahi. Nam lamkai ding achung langa hihen, anoi langa hijongle election thupi tah a bol a, nampen lhendoh ngai ahi. Selection ahilouleh nominate a nam lamkai ding ikilhen u hi ilosap nau len pen khat ahi. Chule nam sunga kithumopna counselling lhahsam jong hi ilosap nau ahi kit in, Pathen ginglouva ju le sa numei a kibol ium jong hi gaosap ichan nau khat ahi. Lamkai ho ija lou uva, lamkai ho i-oimo jing u, idem u, iseiset jing u jong hi ilhinlel nau ahi. Koima perfect umlou hel ahi. Lamkai a ikitundoh mi ho hi pachat ding, tilkhou jing ding ngai ahi. Kioimona dim nam mite ihi jeh uva kum 30 a kona 60 lang state kithum ta a, amu amal jong umdoh lou lai. Sum ngailu lou, Pathen ginga Pathen a kingai mi ho bou hi nam lamkai a ikilhendoh diu dol tah ahi. Tua hi lamkai phabep inei ho hi ju le sa toh kikhen thei lou, numei a nahlip, chuteng tahle hitobang lamkai ho jeh a inam sung uva hi mi thudih, mi kitah ho lha thei talou ahi. Hiche cha boina inei jing u ahi. Imitmo nau tam behseh a Naga ten einoiseu, Meitei ten jong einoiseu ahi. Mi noise thei a hinkho iman jeh u ahi. Sum a thi kigo, inhoi, inpha, lamdoh nom jeh a lamkai a pang jong kium, hitobang bep sung chu ihiuvin ahi. Kanam mite ho, phaten tuni khun gel phau hite. Miching, mithem, mihaosa ho le mihangsan ho jong kisel mang tapou hite. So a um ho le umlou ho bou ngansi pou hite. Mipin tosot hiu hite, tilkhou u hite, taopi u hite. So a um ho le umlou ho, chule Inpi ho le KZC ho jong thu hethem louvin social media mo demdem, mo oimo mo ho hi bol tapou hitin, social media mandan jong them hiu hite. Mental war ahi lai tah hin, physical war sunga bol ding, toh ding ho ibol talou u, itoh talou jeh uva hichan dinmun iphah u ahin, phaten nam lamkai ho le mipite tuni kho hi kigel hoisel un tin ti hi aphapen inte tia hi iseidoh nom ahi, ti hi Doctor SS Mate in nam thu a ahoulimna chu ahi. Tuni kho in video achaina dinga iseidoh nom chun nam mipite ho, viewers ho in jong gel utin, ngai utin, igamsung le inamsung khantouna dinga hi akhatna pena nam lamkai ho in kitahna hinkho iman ngai u ahi. Lamkai kahi iti tahle eima ding self kingailut ibol talou diu. Insung mi eima sanga namsung dihtah ngailut ding hi apoimo ahi. Chule mipi ho in nam lamkai khat mo oimo mo kiti hi khantou louna kipatna ahi. Lamkai ho oimo thei dinga hung um nante, amavang abula isei bangin lamkai ho jong nakitah uva, ikitah uva le nam mipite oimo ding umlou ahi. Koima perfect jou ponte, hijongle mipi in jong dem ding le demlou ding hai dih ponte. Mipi hon jong, tuni kho in jong, nam lamkai ho jong tosot u hitin, ajeh chu, nangin nakitundoh mama hih in, tuni kho a nadem a naseiset chu phachom lou ahi. Hiche jeh in igamsung le inamsung uva kilungkhat thakhatna ding ahin, sum sel sana dangka imacha angaipoi. Kitahna le Pathen ging puma um nam mite ihiu angai e ti achaina pen a iseidoh ahi.